Halleluiah. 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 Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni tak Thanksgiving cialpi a ni thumna lah ahi. Nitak biakpiakna hih bangin ah pha hong ngahsak Pasian tung lungdam mahmah hang. Tuni-in Topa nang le kei kitangsap kammalte hong pulak ding, sakin ah hong zasak ding ahih manin ah tua Topa min phat masa hang. Tuni i thulu bel sisan le Jesu ci-in ah hih teng nih et dingin ah hong zawn ing. A masa in i muh le i sim ni. Piancil a lian 4 neu 10 sim masa in, kiciang Hebrew 4 neu 24 ni. Piancil a lian 4 a neu 10. Topa in, bang hangin hih ci gamtat na hi hiam? Na sanggampa sisan leilak panin kei tungah hong kiko hi. Hebrew lian 12 a neu 24. Thuciam thak a hong vaihawm Jesu kiang sangin thu hoihzaw a gen sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Topa kammal a sim a za, a za note khempeuh a thang thupha hen. Ka neu lai-a, tan 4 lai-a, ka siapa, Sia Mung Kap, Zolai Simbu sunga penglam i cihte pawl, galngam le hangsai i cihte pawl, thango le liando i cihte pawl dan mah khat hi-in ah, Kawlte i danari a cih khat zong hi-in ci-in ah, tua sungah tu dong ka mangngilh het lo khat ah bang om hiam cih leh, khua khat om hi ci, zanggam khua khat ah. Tua zanggam khua khat ah lawmta nih kithutuak mahmah in ah, ni khat ni-in ah, lawm aw, aisa va sawk ni, aisa va beng ni ci-in ah, a manawn lam gam panin ah mual lam manawn in ah, kham le lui neuneute sunga aisa kua sawk in, a lawmta in hong kithawi in ah nga bawmte, aisa bawmte hong pua phitphet in ah, kin a om laitakin, aisa kua sawk ngei ten thei ding hi viang. I sawk suk lian le pen zong kinang aw ngam lo hi. Hong pek khak ding kilau pian ahi ve. Ahi hang tawmcik khat a mong hong daw le koici mat vat ding cih pen bel ready sa kiom in ah zong dai takin ah, steady takah kiom hi. Tua laitakin ah bang thu piang hiam cih leh, tua kimah gal nasia mahmah in, khua khat le khua khat dona nasia mahmah in ah, namsaupi tawh gawng bantan lang mahmah in ah, a lawmpa khat aisa kua hi ba sawk laitakin ah, galten mu in ah, vitsan ah gawng bantan lianin a bantan tak ciangin ah, amah zong thakhat a gawng bantan hi cih thei ciang tho in ah, lawm aw, ciah ta ni ci-in ah a lawmpa samin a sap tak ciangin ah, a lawmpa zong manlapi amau ngen manin ah, midang hi lo ding hi ci-in ah ngaihsun pah ahih manin, lawm aw, zah nai lo hiang, hiang, a cih leh, hi lo hi, ciah ta ding hiang ci-in ah a lawmpan a cih kik ciang, a lawmpa aw ni sa in ah, amah zong hong pai in ah, aisa kua, aisa bawm sungah aisa teng mah koih in ah, thakhat a lawmpa kiangah a pai leh, a lawmpa ngawng tawng sa na om ciang, lawmpa ngawng tawng om tak ciang lau thakhat a lau in ah, ciangin ah, a lawmpa in ah, e lawm, bang hang taisan na hiam? Ei ngel Vai kuan khawm a, bang hangin ah vai ciah khawm lo? Tai masa a lawmpa i nung delhte ta, a khut tawh a mat sawm le man kha lo deuh in, a lawmpa zong lau tak tai in ah, a khua dong thakhat in ah tai in ah, a nung pha nawn lo hi. A ngawng tawng ahih manin ah a khuapihte in lutsak nawn lo in ah, khuanawl ah koih in ah a khua uh Sialkong e cih maw, kham lama omte in thei ni in ah, lut khuan pe nawn lo ah, lut thei nawn lo hi. Tua tangthu a za nuam hong gen ni, nai khat bang sawt in ah. Hih tangthu pen nia maw, ka zak khit zawh pen tu dong bangzah vei gen kik ka hiam khang in ah, mangngilh lo hi. Nitak lupual khawng ci kilau pian siusiu a cia maw. Ahi hang a nopsa mahmah hi. Tuni in ah hih masakna thu in ah Abel le Kainate unau thupiang i lungsim ah i ngaihsut ding in ah ahi hi. Pasian in mihingte bawl in Adam le ta masa ahi Abel le Kaina, Kain bawl in ah, Abel pen theihsa mah bangin amah tuucing hi in, a tuute a suak masa lai ahi, a limci penpen tawh Pasian bia in ah, Kaina hi leh lo kho mi ahih mah bangin ah, a hi thei ciang khat tawh Pasian biakpiakna pia hi. Pasian in a limtaka a bia Abel i biakpiakna sangin, ahi zongin ah a bia ziau Kaina i biakpiakna. Kaina heh in ah, bang hangin ah ka nau i biakpiakna Pasian in sang a, kei biakpiakna Pasian ciangin bang thu hong piang hiam cih leh, Adam le Eve in thahna, sanggam laizom nangawn thahna ciang dong a thah liantak ciangin ah, lei panin ah a sisan kiko in ah, Pasian i bil ah a sisan hong kiko tangin, Pasian i mipa in ah, Kaina, bang hangin ah hih bangin ah gamta na hiam? Bang hangin ah hih ci gamta na hi hiam? Na sanggampa sisan leilak panin ah kei tungah hong kiko hi, ci-in ah Pasian pen na na mawhsak hi. Tun tak ciang nungak tangvalte, naupangte zong Kaina dan mah in ah i lungkim lohna, i tel lohna khat peuhpeuh, thu khat ciangin, khat peuhpeuh om tak ciangin ah, vai nengnengte bel ci kei ni, vai lianpi khat ahih leh, i nu i pate, i ute dot tuak dot theih mi kua teng om hiam ci-in ah dong masa loin, a tawm pen in ah a nu le a pa tungah Kaina in na dong masa leh pen unau kithahna ciang tung het lo kha ding hi. Nungak tangvalte in ah thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih America a lauhuai mahmah khensat khelhna tampi tak piang ta hi. Tua ahih man kim le pam a na ngaihsutna, mi gennate um pahpah lo in ah, na nu le na pate dong masa in, na dot theih ding U Ham Za Dote, na khat peuhpeuh na sep khelh ma-in, na ngaihsut khelh ma-in ah, thupiang thulian khat peuh a pian laitakin ah, tua mun san tak lenah i khut khel het lo ding, i khensat khel het lo ding thupi mahmah kha ding hi. Laina in na tungtawninah kimu thei hi. Abel sisan inah leilak paninah Pasian tungah kiko ci ahih maninah a sisan lei-ah kia hi. Lei-ah kia ahih man tuni ciang dong leimi ahi nang le kei inah i lungsim ngaihsutna, i kampauna, i gamtatnate pen lei gimnam inah leimi i hih mah banginah leivai mahmah hi ve. Bang hiam cihleh Lai Siangtho siamte gen tak cianginah Abel inah a u inah a thah cianginah Pasian tungah bang daninah ko ding hiam cihleh, aw, pen ken ka tute a suak masa pen a limci pen hong bia hi lo ka hiam? Bang hanginah ka u in hong that zenzen hiam? Ahih kei leh ka u in hong that hi, Pasian hi, na dop bawl ken, na thuk hamtang in, a zah tampi in na thuk in, aman nang hong thusim lo inah phitalu in ahi ziau in hong bia hi. Ken a limtakin hong bia ing. Ken thahna thuak ka hih leh ka u pen a zah tampi in a thahna na thuaksak in, ci thei mai tak hi. Te nate. Amah pen hoih kisa hi ve. Gina kisa. Zong hi mah hi. Zong hi mah hi. Ahi zonginah Pasian tung ci ahih maninah a kiko ding a dang om peuhmah lo hi. Lai Siangtho inah direct in a gen lian lo hanginah lei-ah kibua ci men tua, tu laitakah ei leitung mihingte i dan teng pen hih Abel sisan lei-ah a kiatna huhau inah tuni ei mihingte kampauna i nuntakna ah hong suaksuak na na hi lel mawk hi. Ute naute, i piangthaksate i en leng, Jesu Khazih Honpa le Gumpa sang khin piangthaksate pukkiknate, a thanem theinate maw, thu um lo mite na hi khol lo. Pasian mantaka a biate mah na hi thei hi. Sawma khat mantaka a piate zong na hi thei hi. Piakkhiatna thahatte zong na hi thei hi. Biakinn po dente zong hi. Muan le suan makaite, mihoihte zong hi thei ahi ve. Te na hi thei ahi ve. Tua teng na kam pan bang pau hiam cih leh, mi na bebek, na bebek mu hi mawk ahi ve. Mi pen mawhsak, mi hoih lo na bebek mu, amah a hoih a mawk hi ve. Khia hi mawk hi. Khia cih ciang ama i hoihna gen ding a, a u Kaina i hoih lohna gen ding cih pen tihcia mahmah mawk hi ve. Ute naute. Pa i cih khong na nget zawh kei leh ngen lo lo ding. Bang dia gen sesese, bang dia huih phan sese. Praise and worship a lamlamte teng mah thuak lah bel cih khong gen se lo ding. Gen se lo ding. I makaite mah zong a lungtom teng hi cin. Makai zong kisawl la ut ngei lo. Vai khat peuhpeuh om la huih phan a thapai den kei cih pen. Tuate pen maw? Tuate pen. Ute naute, Khristian a suak zawh kum tampi tak a pha khinte zong i thei kha ding hi. I muhna panin i muan le sun Lai Siangtho thu zong khil ziahziah thei kha mai ding ahi ve. Lai Siangtho mun a tua ci, tua hi ci, mi kam nading bang siam zawzen thei mai tak ahi ve. Tua bang mi om thei mawk hi. Tua man tunin hih Abel sisan kikona in ah lei a kia ahih manin ah tuni ciang dong i pianthak khit hanga Jesu hong pai kik masiah pen i buaipih den kei tua hi vo. I lungsim ngaihsutna man thei mahmah lo. I kampau kip zo lo. I gamtatna hoih zo mahmah lo. Tua pen ei kiphawk lo lai in ah, ei hoihna bekbek mu in ah, mi hoih lohna, ei hoihna bekbek pen, ei pen a hoih bekbek a kimu in, mi hoih lohna bekbek mu in ah, na muh leh om lel ve, gen sia, gen sese, kiko sese. Tua pen lauhuai mahmah hi. Ute naute, a telsiam dingin a nuntakpih siam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Ute naute, Jesu Khazih Honpa le Gumpa sang i pianthak tak ciangin ah bang tawh kibang hiam cih leh, naungek suaktung tawh kibang hi. Naungek suaktung khat pen buhham meh ne thei pah lo hi. A nu nawizu tawh kipan, formula tawh kipanin, tua khit ciang tangcim hong ne-in, baby food hong ne-in, tua khit ciangin a damdamin hong sangto in ah, kum 7 kum 8 bang hong phak ciangin ah, ei khangcingsate i nek theih zasan ciang hong ne thei in ah, buhman ciang hong ne thei in, saguk pen ngamta in ah, ei tawh level in kitai thei pan hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah piangthak tung khat i kidop mahmah ding, aktui dop a i dop ding hi. I pattah ding hi, tha i piak ding hi, thu i ngetsak ding hi. Lampi man ah a paisuak theih nading ei tak zawh kum bangzah a phasate in ah i makaih ding, lam i lah ding, i pau i kidop mahmah ding thupi hi lo, ute naute. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua banga kidawm in ah pattah i siam leh, amau zong damdam in ah biakna sung nuam hong sa dingin, kha sungah hong kibual ding a, phatna biakpiakna nuam hong sa ding a, Pasian mite tawh kikholhkhopna nuam hong sa ding a, pawlpi sungah inn hong inntek ding a, tua tak ciang hong maingal ding in ah, an ham zaw, an khauh deuh hong nek zawh mah bangin Lai Siangtho thu theihna hong khang semsem ding in ah, tua tak ciangin ah picinna manawh lam in ah damdamin hong pai toto pan ding ahi hi. Kaina nuntakna en leng, a sanggampa a thah tak ciangin ah amah zong khial kisa hi ve. Khial kisa in ah Pasian kiangah khial kisa hi ciangah a nuntakna zong ki-it nawn lo. Kei, Pasian aw, kei leitungah galtaipa, mi vakvaipa, hong mu peuhpeuh in hong that hen, ci mawk hi. a mawh lam kithei cihna hi ve. Pasian aw, kei mi vakvai, mi galtaipa hong mu peuhpeuh in hong that ta hen ci-in ah Pasian tungah ci ciang, Pasian bang ci hiam cih leh, tua bang hi peuhmah lo dingin nang hong that ta hi pen a zahsak in thuak ta hen ci. Amen. Ute naute, tuni-in ah mi thah zah liangin ah zong i kampauna, i ngaihsut hoih lohna, i gamtat hoih lohna tampi tak om kha mai kha ding hi. Ahi zongin bangzah ta siahuai na kisa zong, bangzah ta in ah it bang nawn lo na kisa zong, lam ngei a, a vakvai ciang na kisa phial zongin, gina na kisa het kei zongin ah tuni-in Pasian kiangah thum peuh lecin, Pasian nang pen bang hun bang hun a hong sangin ah, Pasian in nang pen na mawhna hong maisak in ah, nang cih bangin Pasian in dan hong pia tuan lo ding a, Pasian nang hong gumkhia dingin ah Pasian a ready sa om den hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Ute naute, gupkhiatna i cih pen tua na na hi mawk hi. Hebrew lian 12, a neu 24 en leng, thuciam thak a hong vaihawm Jesu kiang Abel sisan sangin thu hoihzaw a gen sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Bangzah ta lungdam huai hiam ute naute. Abel sisan ahih leh lei-a kibuaina, mi mawhsakna, mi gawhna, mi hoih lohna bekbek gen in ah Pasian tungah hong suatsuai ve. Pasian tungah hong khia hi. Jesu singlamteh tungah hong sih ma deuh in ah a pang panin ah si a luan tak ciangin lei-ah kia lo in ah a si pen kitheh in ah Pasian in nang le kei mawhna hong ciaptehsakna pen a sisan in kitheh ahih manin i mawhnate pen kiciamteh nawn lo. I mawhnate pen hong maisak in ah, bek tham lo tua sisan in ah nasepna hangin ah gupna ngah in, tua sisan vangliatna hangin ah damna kingah in, tua sisan vangliatna hangin ah nisim i nuntakna hong kem ding Kha Siangtho tha hong guan in, Pasian in Kha Siangtho tawh hong ciamteh in, tua Kha Siangtho gahte hong gahsak in, ama nasepna in Kha Siangtho letsongte hong pia in, bek tham lo Kha Siangtho tawh i kidim tak ciangin ah, den a mawhsakna tuamtuamte pen tua i sungah om Kha Siangtho in ah hong zosak hi zen hi vaw. Bangzah Jesu a mun eite a tung khin, Jesu sisan i san ni ni in ah, Jesu sisan thehna mun eite a tung khin ta ahih manin ah, lungdam huai mahmah in, tua Jesu sisan hang bekin ah tuni in ah eite i kiselhpih ding, Jesu sisan hang bekin ah eite lungmuanna a kingah thei ahi hi. Ama hong gupkhiatna i san khit tak ciangin, sianthona lam manawh in ah i tapidaw nun a kalsuan. Nidang in ah i sungah Kha Siangtho teng nai loin, Kha Siangtho i neih khit tak ciang tua Kha Siangtho makaihna tawh ei pen sianthona lamah a manawh toto ding i hi hi. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh, ute naute, Malaysia panin ah USA nong pai mah uh, UNHCR ten orientation ni bangzah hiam aw khat hong pia in, pawlkhatte sau deuh, pawlkhatte tom deuh cih zong om tuak na gen uh ciang. America na tun uh ciang tua bang, tua bang, tua bang hi ding ci-in ah, nuntak zia, khuasak zia, tui zat zia, innsung om zia, nasep siauh dan, Chiang Mai sisi ding dan, America te thukhun zia cih khawng, sangkah dan cih zong theihhuai thu tampi tak hong sinsak in ah, pawlkhatte bang pen innsung pan gen leng ka theihsa vive hi ci pian dong maw. Pawlkhatte leuleu a tentan ka kinei pen lususu hiam aw thei khol lo mah tawh a kang ngen nai lo bang le. Kibang het lo ahi ve. Tua dan mah ei pen vantung gam i tun tak cianga sun tawh zan tawh Pasian min phat den ding, Pasian i hoihna pulak den ding. Tua pen en tuni a i pianthak khit ciang ei pen tentan a kahkah hi ve. Tentan a kahkah. Vantung gamah sushi la zial kul nawn kei vak ei. Set zong a lo zong la sepsep kul nawn lo dih. Sun le zan Pasian vang tang dih mawk a cia. Electric company khong sep ding om nawn lo dih. Auto body shop khong bawlbawl kul nawn lo. Bem cin mawtaw kisam nawn lo. Leng hialhial i pai nopna. Tua hi ciang vantung gamah i hih ding pen bang hi a, Pasian min sun le zanin phat den ding. Halleluiah. Training a kahkah hi ve. Amen. Orientation ong sa ong tungte pen nuamsa hi ve. Hua khawng a lim a lususu te pawl hi pana ta thei mahmah nei lo mah tawh. Tua dan khawng hi vantung a i tun tak ciang u lele khawng a khuadakdak khawng i om khak dih maw? Amen. Tua ciang phatna biakpiakna pen deih taka nasia taka na khut na khe bang lian na zat ding, na aw bang lian na zat ding, Pasian min phat nading ahi ve. Ei tua pen hi lo zaw inah cih leh Abel sisan kiko dana tena i gen teng mah gen kikkik leng cimtak khan uh cinah. Hih i lei kiatngiat tua om mawk hi. I lei kiatngiat a paupaute pen a piangthakte mah zong na hi sese thei kha mah hi. Tenaute, ai kei le biakna sunga bangtan ia maw khat a kidiah khinsate na na hi thei kha mawk hi. Tua hi men Abel sisan i kikona le Jesu sisan i a kithehna mun hi ta etkak lehang. Tenate, tuni na koici nuntak ding? Ei lai sung pai masiah i tapidaw nuntakna koici, i lungsim koici kep ding, i kam koici kep ding, i khut i khe koi ding. Ngaihsut huai mahmah hi uh te naute. Bang hang? Ei hanga mi khat puk den, ei hanga mi khat thanem den cih pen Abel sisan i sungah cian cih mawk hi. I lei lungsim, i lei kampau, i lei nuntakna tua hi mawk hi uh te naute. Abel pen kua hi a? Adam le Eva i ta sisan. Ei zong Adam le Eva i suan le khakte i manin. Tua man tu laitak na ngaihsutna, Jesu sisan ngaihsutna tawh kei leh, oi, kei Abel sisan hi ei. Hong phadawm ding ei. Jesu sisan in bang sem ei a? Jesu sisan in mi hehpih, mi mawhna maisak. Jesu a pangpan a si a luan, amah kam khat zong pau lo. Si a luan khen man Jesu bang ci a? Pa aw, amaute in bang ka bawl uh ci thei lo ahih man a mawhna uh na maisak in ci zen hi vo te naute. Jesu sisan pen Abel sisan tan a awng dawkdawk lo, ku dawkdawk lo. Khangnote in bel dawkdawk a ci bel tel kei vak in a. Jesu pen a sisan a luan mah bang ci a, a kam tawh pau khin. Mawh nei lopi khat amah thahna thuak in a, nasa mahmah kha ding hi. Mihing ahihna za khat tawh om laitakin, ahi zongin a kam pan bang ci, Pa aw, amau bang ka bawl uh, bang ka sem uh thei lo ahih man amau mawhna na maisak un ci-in a sisan a kitheh tak ciangin a Pasian nang le kei mawhna ciaptehna mun lian a kitheh ahih manin ah, tua munah eite tungta, Jesu in Pa le Kumpa sangta ahih manin ah, kei ka lei kiat in ah, Jesu sisan dan mah in ah, Jesu sisan dan mah in ah, i deihna bangin ah kei ka nuntak zawh nadingin ah hanciam ding hi. Khatna, Jesu sisan bang sem? Jesu sisan in ah gupkhiatna hong pia hi. Jesu sisan in ah ei pen Nisim i nuntakna in ah i thuak natnate, i lunggimnate, i sinkhamnate, i beidonnate, zawngkhal i kisaknate, guallel i kisaknate pen Jesu sisan in ah singlamteh tungah kum 2 lai, kum 2000 lai a zo khin ahih manin ah Jesu sisan zawsa hi ci-in ah upna tawh la damna na ngah ding hi. Gual lungnopna na ngah ding, tawldamna, khamuanna na ngah ding hi. Tua hi lo zaw in ah piangthaksa khat in nangawn in pen Abel sisan dan ah i paupau tak ciang cidam thei lo, am den, lauthawng den, kimuang lo den, heh den, thangpai den, Pasian mawhsak, mite mawhsak, mite i mawhna bekbek mumu, kilawm lopi a paupau kha. Bang hang? Eite hong tan khin Jesu sisan sang Abel sisan i lei kiat paupausak kha ahih manin ah i tel loh man kipaupau kha hi. Tua ahih manin tuni-in tua na pau khak ma-in, na gamtat khak ma-in, na sunga om Kha Siangtho a dah ma-in ah thu ngen in ah, thu ngen in ah, kei hangin mite a puk loh nading, mite a thanem loh nading ah bangci pau ding ka hiam, bangci gamtat ding ka hiam, bangci om ding ka hiam, bangci kalsuan ding ka hiam, bangci nasep ding ka hiam ci-in ah lungngai ni. Abel sisan le Jesu sisan lungngai den le hangin ah tuni-in ah i tapidaw nuntakna in ah a gualzo tapidaw hong suak ding a, a cidam tapidaw nuntakna suak ding a, etteh cing muan le suan Jesu. Bang hang tuni ciang nong tapidawte limpha hi zo lo, gamtat pha lak zo lo. Bang hang a mite a ni etteh tak leh mite ente kisuak zo lo. Thu um lote in ah, tapidaw lote in ah Jesu pen Pasian Tapa hi ci um ung. Mihingte mawhna tang ni-in ah sihna thuakin Calvary singlamteh tung sihna thuakin tua Jesu a um mite nuntak tawntungna ngah ding ci um ung ci, ung ci. Ahi hang tapidawte khat zong ka um kei uh ci mawk pen bang hang hiam? Tapidawte in ah Jesu i neih khit ciangin ah i sisan i leikiat a lui mah nuam sa lai hi. Tua nop i te hong humsak zel in ah ei tua teng mah tawh kipeipei kha hi hang. Te naute, tuni ei vekpi dingto ding in ah Jesu sisan tawina la ei vekpi in ah sakhawm ding hang a, musician te le worship team teng pai le Jesu sisan i a nasep zia, a om ziate lungngai khawmin tuni in ah khensatna i neih ding Jesu kong zawn nuam hi ute. Jesu i neih khit tak ciangin ah kicing lopi mah, kilawm lopi mah in ah Pasian in ah mi siangtho in ah hong ciamteh in, mi siangtho in ah hong sangin, tua bang i suah khit tak ciang, ama ta i suah khit tak ciangin ah i nuntakna Abel sisan vom nawn loin Jesu sisan a vom dingin ah Topa in hong deih hi. Nuntak hoih, nuntak pha, lim le mel hoih, Jesu lim le mel a sun tapidaw hoihte suak dingin ah Pasian hong deih hi. I lungsim a in ah hih laisak kawm in ah tuni a kipanin Abel sisan nusia in Jesu sisan mah liansak zaw ding ci-in ah khensatna i neih dingin ah Jesu min tawh zawn nuam hi. Khristianote lam khawm in ama sisan ngai khawm. Topa itna lian in a lawm lo. Mawhna ka sung nei lo i hi lai. hong pan ta. A dan hong bawl lamdang e, a hong itna. Ka sisan ahi ka lungdam a kimna. Ka sisan ahi ka kisat theihna pen. Kalvari mual a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdana om in i leng zel a. Eima utdana om in i leng zel a. Amah i heisan lai. Amah i heisan lai a hong it pa. Lampial san a i om zong hong it lai ta. Topa it bang itna dang om lo. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Kalvari cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it bangin maw a hong thuak a. I mawhna liam mate a damsak pa. Aw mite dia hinna lui a hong luanna. A dawnta ding, a dawnta ding damna lui a hong it ta. Ka sisan ahi ka lungdam a kimna. Ka sisan ahi ka kisat theihna pen. Kalvari cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Kalvari cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I vekpi in a mitsi in a tawmvei dai dide dih hang. I vekpi in a mitsi in a tawmvei dai dide dih hang. U le naute, Abel sisan le Jesu sisan kilamdanna za khin hang a. Tuni a kipan in a Abel sisan dan in a nang i hih theihna, nang i hoihna bek kimu in, nang i ginna lohnate, nang i mawhna, nang i khelhnate kimu lo in, mi mawhna, mi khelhna, mi thanemna, mi zawngkhalna bek gengen in a kawkkawk ding a om lai ding na hiam? Sanggam a kibang hi hang. Sanggam a kibang hi hang. A mai-ah pai na ki-ap sese zong kul kei. Na lungtang bek hi Pasian i deih. Na lungtang bek. Tuni in a mi a puksak pen piangthaksate mah hi ve aw. Tapidaw biakinn pongman a kahte mah hi ve, muan le suante mah hi ve. Pasian deihna banga Pasian lungtang a deih. A tute sung pana a suak masa pen, a limci pen tawh a bia Abel kampau hi ve, Abel sisan kampau hi ve. Sanggam tuni in a Abel bangin a mi mawhna kawkkawk nawn kei ning. Kei zong kicing zo keng keng ci-in a. Tuni-in ah ka lungsim a kipan ka kampau, ka khut ka khe kipuahphat sawm ning ci-in ah, kipuahphat sawm ning a ci-in ah tuni-in ah ngaihsutna khensatna neite. Halleluiah. Hehpihna tawh na mit uh na si un ah na khut ung lam un. Tuni-in ah na khut ung lam un, kipuahpha ning a ci i om leh Topa nong zawhpih ta hen aw. Kei zong kicing bek kei ngei, kei zong kicing bek. Na khut ung lam lai un, na khut ung lam lai un, ute naute. Pawlpi sungah thanem tam lua hi hang. Thazawngkhal tam lua hi hang. Bang dia nang tuate kawkkawk mawk? Bang dia nang tuate mawhna bek mu, nang khelhna mu lo? Halleluiah. Topa lungdam ngiat hi tu. Topa nangma lim le mel sun nuntakna i ci-in ah, nang le mel sun nuntakna i ci. Jesu pangpan pana, pangpana luangkhia sisan in ah mite mawhnate gen lo in, mawhsakna kampau lo in ah, aw, kote mawhnate a mai theih nadingin a pangpana a kithekkhia a sisan in a mawhna ciaptehnate hong maisak hi zaw hi. Ute naute, nang hong gensiate, nang hong kote, nang hong langpan zong om kha inteh. Nang hong enkhial zong om kha inteh. Tuate Jesu sisan in bangmah a pau lo mah bangin ah, pau lohna in a maisakna hi vaw, pau lohna in ah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Aw, tapidawte bang hang limpha hi zo lo? Milim piate zah in zah nangawn ah zong limpha hi zo lo. Bang hang, bang hang? Bang hang ai tam aw, Topa hong theisak aw. Bang hang ai tam aw, Topa? Bang hang i diam aw, Topa, tel nuam ngei kei a kipan thu-um mi khat ciat hong telsiangsak aw, Topa. Abel sisan nungtasak kha zel ka hi a, hong ui Topa. Khial lua ung, khial lua ung, Topa. Halleluiah. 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 Sanggam, tuni-in ah ki-ap in, na suahtak bangbangin ki-ap in, na hotkhiat nop le awngkhia in, na kah nop le kap in, tuni-in ah Topa tung kiko in, Topa tung kiko. Na sunga om lai Abel sisan lungtang, Abel sisan kiko bangin ah kiko lai. Na mawhna khelhnate Topa tungah thum in. Topa in hong maisak ding hi. Topa in den a na khut lap bangin Topa in hong zawhpih ding hi. Jesu sisan in seplah nei kei. Jesu sisan in zawhlah nei kei. Tua Jesu sisan in na natnate damna hong pia ding hi. Na zawngkhalnate thahatna tawh hong laisak ding hi. Na guallelhnate gualzawhna tawh hong laisak ding hi. Halleluiah. Topa hong hehpih o, Topa hong hehpih o, hong huh o. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, kote tha hong dim hi. Abel sisan bangin ah Topa kiko kote hi nuam nawn kei ung ei. Abel sisan bangin ah kiko kote hi nuam nawn kei ung ei, Topa. Nong gupkhiatsa na tate, oh, na sisan tawh nong leisa na tate, Topa. Topa aw, Topa lim le mel sun nuam ung ei. Ka muk ka kam, ka lungsim ka ngaihsutna uh, ka khut ka khe uh hong kemsiamsak o Topa. Hong kemsiamsak o, hong kemsiamsak o Topa. Mite puk nading, mite thanem nading a kammalte hong gingkhiasak nawn kei o Topa. Mite tha pia ding, mite panpih ding, mite huh zo ding, mite a ding a nungta zo semsemte hong hisak o Topa. Cing lopi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, ngaihsutna mangte hong muan o Topa. Lungsim thakte hong muan in. Nang tawh kigamlasak thei ding ngaihsutnate hong paikhiasak in o Topa. Kote in hih zo kei ung, nangmah Kha Siangtho vangliatna bek tawh hih tek a zo ding ka hi uh hi. Kha Siangtho nang hong taksam lua ung ei. Kha Siangtho, ka pawlpi sung uah Kha Siangtho nangmah vangliatna kitangsam lua ung ei. Ka innkuan sung uah nangmah Kha Siangtho vangliatna tawh kitangsam lua ung ei Topa. Oh. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. A nungta kong biak uh Topa Pasian. Abel sisan a luan laitakin leitung a kia in, lei pana a piang kibawl ko leitung mihingte, leitung mi ka hih sungin ah Topa Pasian, leitung a ka nuntak sungin Topa Pasian ah, Abel sisan bangin ah kote hih theihna, kote hih zawh, kote hoihna, hih ka sak, hih ka kisak theihna uh khat le nihte hangin ah, kote thanemna tampite, kote khialhna tampite mu nawn loin, kote mawhna tampite mu nawn loin, mite thanemna, mite ginat lohna, mite zawngkhalna, mite hih zawh lohnate, mite hoih lohnate kawk den in, ka ngaihsut khak zelzelna uh, ka pau khak zelzelna uh, ka khut uh manlang kha in, ka khe uh manlang kha in, tuate hangin ka mawh ka khialhna hong maisak in. Praise the Lord. Mailam ah Pa Pasian, nang mi siangthote lai nong pai kik mateng, oh Topa, Abel sisan kote nuntakna nungta nawn loin ka kikep zawh nadingun Kha Siangtho in thangguan in Topa, thangguan in Topa. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Si hang bek ka tawldam, dahna teng beisak in. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sa ding, a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mai zo diam tua zahpi. sisan luang Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. I Pa Pasian hong hehpihna, hong itna hitaleh, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha hitaleh, Kha Siangtho ompihna, angvanna, thapiaknate khempeuh, tuni tak Topa maipha zongah biakbuk siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen.